Alors, petit ventilateur portable, vraiment petit, hein, il est petit. Alors, il a 5 vitesses. Là, je suis à la première. Déjà, ça souffle bien la première, hein. On a le pourcentage de batterie qui apparaît. Et pour les vitesses, ça se passe aussi en pourcents. Là, je suis à 40%, 60, 80, 100%. Alors là, cinquième vitesse, 100%, ça souffle à plusieurs mètres, hein. Là, c'est hyper efficace. D'ailleurs, on va mesurer, j'ai un anémomètre. On va mesurer sa vitesse. Alors là, je suis en mètres secondes. Je suis à plus de 8 mètres secondes. En km/h, ça donne 30 km/h. Voilà, pour un ventilateur de cette taille, c'est une prouesse, hein. Alors, il a une autre option. Je vais repasser la première vitesse, parce qu'il est un peu bruyant, la cinquième. Il a une autre option. C'est la petite pastille centrale qui est en inox et qui devient glacée quand on active l'option, donc. Alors, il y a un petit flocon qui s'affiche. Alors, ça rafraîchit simplement la peau quand on la touche. On peut le mettre sur le front. Mais ça rafraîchit également le flux d'air. Et c'est également un ventilateur qui se plie. Bon, il n'est pas fait pour être posé comme ça, parce que le flux est un peu bas si on le met sur un bureau. Mais comme il est fourni avec une sangle, on peut le mettre au cou. Ce qui fait qu'on a le flux d'air qui se dirige directement sur le visage. Et c'est super agréable quand il fait chaud. Il n'y a pas mieux. Voilà, en plus il est caréné comme un réacteur d'avion, très joli. Il a une batterie de 3600 mAh, ce qui devrait lui donner une super autonomie. Et il se recharge en USB-C. Voilà, super petit ventilateur.